chwng Ratanpur ni simi tini Belonia area ni chwng bike rally. Thangnai 70 bosoro tini minority khai rwmani yagulo brum brum ayang narni naharwi tini Citizenship Amendment Act chini sakao bok sinai chwngno swkma soknani tini chokranto cholaiwi tongo. Aboni bagwino bubagra tini chini bagwi bachawi phaikha Citizenship Act no rosanani bagwi o chobao. Omo hai obosthao khapangni takhuk tei bukhuk song chwng nugwi mankha. Chwng tini sara Tripura ni chini Tiprasarok thansa wngwi o Act ni birodhita khainani bagwi chini o sara Tripura rajyo o, sara Tripura rajyo byapi obono kebengwi nokhok yakarwi nongkharkha. Kintu tini belai khe dukhu nangmani kok, chini obo kuno wanjwini birodhi ya, chini obo wngkha Bangladeshi bideshirokni birodhi se. Hai phano chini wanjwi takhukrok tini o Ratanpuro chini je o rally chengmani jorao chwngno kebengnani bagwi, kasunani bagwi phaikha kaisa chwng NGO group, kintu omono porjonto kasunani bagwi communal bhabe phaikha, abo belai khe lachima singsa opomanjonok bepar. Tiprasarok chwng sob somoino, kono somoino communal no somorthon khaiya, sob somoino chwng buino kha khlabo phehalwi, buino chwng nijini kha khlabo phehalwi, nijini hano porjonto bagwi chwng rwo. Phiyaba chini haono chini bagwi chwng tini fight khainani thangtani o porjonto tini omo hai khe kebengjago. A kebengjakmani abo belai khe lachima singsa. Aboni bagwino ang khapangni wanjwi takhuk tei bukhuk songno tong kha koinai, norokni bwkha bisingo je naisremani, selengmani abo khibiwi rwdi. Norokno chwng tini masa ya manung ya wngwi Bangladesh ni rwkhlaijak aphuru chwng chubakha. Phiyaba norok tini chwngno kebengo. O kebengmani no belai khe selengo, belai khe lachio, belai khe obono lachima singsa bepar. A kokno tini Ratanpuro kebengnairokno ang ma sao. Jara bwkha sitra twiwi Ratanpuro tini kebengnai, Belonia amchai kebengnai tini khapangni wanjwirokno ang koio, norokno bwkha sitra, bwkha hamya no norok khibidi. O kokno ang norok thani koinai, tei bo orni o ang lachikha, orni police bo tini obodro bebohar khaikha chwngno. Abo bo belai khe ang lachikha hai se. Aboni bagwino khapangni takhuk tei bukhuk song koinai, chwngno bo borok mwnwi se hai khe morjada rwna nangthung. Chwng bo orni o chini Citizenship Amendment Act, Kendra Sarkar ni birudde chini ha orno chwng minority no nai tongmani no abono se chwng tini kebengo khapangni takhuk tei bukhuk song. Oro keboni birudde chwng kebengmani ya. Khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng jotono sai mano.